Günaydın. Bugün sizlere çok güzel bir projeden bahsedeceğim. Ot adamı olarak bilirim, ziraat mühendisiyim. Özellikle bu bölgeye daha önceden 2 yıl önce gelmiştim. Bu istinat duvarlarının arkasına bol miktarda beyaz gülatmi tohumları bıraktım. Ve sahayı işaretlemiştim. 2 yıldır gelmiyordum. Bugün geldim. Gerçekten harika, her taraf gülatmi olmuş. Özellikle siz de doğaya katılmak isterseniz YouTube'daki katıl butonuna lütfen destek verin. Farklı farklı ilginç projelerim var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Bu anlamda gerçekten burayı görünce yaptığım işin çok basit ama harika bir olgu olduğunu fark ettim. Sizin de katkınızı doğaya özellikle bekliyorum.